Azul, ansuf yes-wen tikkelt nniḍen, aql-i uɣaleɣ-d ɣur-wen, xaṭer tarbaɛt n la JSK, neɣ la direction n la JSK, tessufeɣ-d yiwen n wulɣu waḥed ssaɛa d nnefṣ akkagi tura, ɣef lewhi n 10 n yiḍ, anda d-tewwet di imfaragen, di les arbitres, i l'arbitrage en général, anda i teṭleb i les instances n football bac ad ḥerrken contre les arbitres-agi, xaṭer sexṣaren la JSK. Ɣef wayakini nniɣ-as ad d-nawi awal fell-as, u tzemrem même ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ. Ǧǧut-iyi kan ad d-ɣreɣ le communiqué-agi d-tefka la JSK, u t-id-sfehmeɣ s teqbaylit. Donc, communiqué officiel, dénonciation d'un arbitrage inéquitable. Donc, dakini tewwet-d la JSK i l'arbitrage-akini ur yeṣfan ara, c'est-à-dire il n'est pas équitable, c'est-à-dire ur yeɛdil ara, arbitrage ur yeɛdilen ara. D acu i d-tenna la JSK i communiqué-agi? Tenna-d lors di le match n CSC JSK, tarbaɛt-nneɣ, donc, teɣli-d di les décisions n l'arbitre ur tt-iwulmen ara. Donc, d ayen i yeǧǧan yefsed ama d lɛeb, ama d le résultat-ines. Donc, ad t-id-iniɣ s trumit, lors du match CSC JSK, notre club estime avoir été victime de décisions arbitrales manifestement défavorables qui ont affecté non seulement le déroulement du jeu, mais aussi son issue. Twalam d acu i d-tenna la JSK, lɛeb, urar yexṣer, yessefsed l'arbitre. En plus de ça, yessefsed diɣen le résultat, mačči d le résultat n ṣṣeḥ i d-yeffɣen. Terna tkemmel-d la JSK deg ulɣu-yagi, tenna-d, par exemple, des pénaltys non accordés alors qu'ils nous apparaissent clairement mérités. Un traitement arbitral général que nous jugeons partial et non à la hauteur de l'exigence d'impartialité que requiert le football professionnel. Ces éléments ne sont pas isolés. La JSK avait déjà signalé qu'elle avait été privée de penalty flagrant. Ad t-id-nini s teqbaylit, tenna-d la JSK belli ttwakksen-as les penaltys i d-ibanen, ttbinen-d akka ṣfan belli testahel-iten terbaɛt n la JSK. Terna tkemmel, tenna-d belli leqdic i yexdem l'arbitre, l'arbitral, non, donc le traitement arbitral en général, yenna-d belli ur yessaweḍ ara le niveau i ilaqen bac ad yili, ad yeɛdel gar trebbuyaɛ di le football professionnel, ur yessaweḍ ara le niveau-yakini. Yenna-d ayakini mačči kan am d ass-agi i d-yeḍra, yeḍra déjà uqbel, u nessinyal-it-id. Sin ɣer-s tkemmel, c'est un communiqué d aɣezfan cwiya. Yenna-d, tenna-d dakini la JSK que la commission d'arbitrage compétente ouvre une enquête transparente sur cette rencontre et rende publics ses constats. Que les arbitres impliqués soient examinés quant à leur performance et à leur impartialité. Que des mesures coercitives soient prises pour garantir que de telles décisions ne se reproduisent pas à l'avenir. D acu i d-tenna dagi la JSK? Tenna-d ilaq la commission neɣ tasqamut n yimfaragen, l'arbitrage, tenna-d ilaq ad tefteḥ l'enquête, l'enquête fetḥen, c'est-à-dire transparente, mačči s tuffra, ɣef temlilit akini, takini n Qsenṭina, anda texṣer JSK yiwen yiswi ɣer ulac, U diɣenni ilaq la commission akkenni, melmi d-texdem le constat-ines, ilaq ad t-id-tessufeɣ, ad ẓren yimdanen. Tkemmel terna la JSK di le communiqué, tenna-d ilaq les arbitres i teɛna temsalt, qui sont impliqués, ilaq ad xeẓren leqdic-nsen, ma yeṣfa, donc leur performance et leur impartialité, ma yella ɛedlen neɣ xaṭi, ilaq ad xeẓren wa t-id-inin. Donc, voilà, nnan diɣenni ilaq akken ad d-tili des mesures bac akkenni ad garantin bac ur d-ttuɣalen ara leqdicat am wakken i xedmen les arbitres akkenni. Voilà, tettkemmil. La JSK ne réclame aucune faveur, mais exige justice et équité. Le football algérien mérite que des matchs soient arbitrés avec droiture et compétence. Nous ne pouvons accepter un traitement qui s'apparente à une campagne arbitraire contre notre club. Comme nous l'avons déjà déclaré, livré à des prestations arbitrales scandaleuses et fort douteuses. D acu i d-nnan dakini? Nnan-d belli la JSK ur teṭṭalab ara les faveurs, teṭṭalab kan, ilaq les matchs ad lḥun avec compétence, ẓer amek ara t-id-iniɣ s teqbaylit. Donc, win s-izemren, ilaq ara yebda ɣur-s. Yenna-d le communiqué-yakini, neɣ la JSK tenna-d i le communiqué-yakini, ur nqebbel ara ayen akini i d-yeḍran ɣef la JSK, i d-ibanen am akkenni ɣlin-d fell-as. Donc, c'est une campagne arbitraire contre le club, la JSK. Donc, ɛla ǧal les prestations, ɛla ǧal leqdicat akini n les arbitres ur ttwaqbalen ara. Donc, qui sont scandaleuses et fort douteuses. Terna la JSK tfuk di taggara n communiqué-ines, tenna-d neṭṭalab i les instances, nous demandons aux instances fédérales et de la Ligue d'agir rapidement pour restaurer la confiance dans l'arbitrage. Ilaq ad tḥerrek la FAF, yeɛni la Ligue de football, bac akkenni ad d-rren la confiance di l'arbitrage, parce que mulac akkagi ur yettwaqbal ara. La JSK poursuit son engagement sportif avec détermination. Vive la JSK, vive ses supporters, la direction de la jeunesse sportive de Kabylie. Ifuk le communiqué. Voilà le communiqué i d-tessufeɣ la JSK, donc, waḥed snat, waḥed ssaɛa, ssaɛa d nnefṣ tura, ɣef leǧwayeh n 10 i d-tessufeɣ le communiqué-yakini, anda i d-tewwet i l'arbitrage d ṣṣeḥ. Nekni nwala-t, nenna-t-id di l'émission i d-nexdem uqbel, belli ayen akka i d-xdem, leqdic i yexdem l'arbitre Ben Yeḥya, ɛawen-it Belluṭ akked Lḥaǧ Yeḥya Ɣuti, di la VAR Dahar Yeḥya akked Rezqa Muḥemmed Amin, leqdic akini ur yelha ara. Nwala amek ayakini d ayen ur yessefraḥen ara l'arbitrage, ma akkagi, wama ara nleɛb akk. Ma nerna-yas i l'arbitrage akini taruẓi n lɛeb i xedmen yemyuraren n CSC, ttruẓen le jeu, ttarran iman-nsen blessin, ɣellin ar lqaɛa bac ad ḍeggɛen lweqt ɛla ǧal yiwen le but i yuqmen, i d-wwin, bɣan ad t-ǧǧen ad rebḥen wexlaṣ. Donc, voilà, ulɣu-yakini, d-smektiɣ kan, yeffeɣ-d waḥed n snat swayeɛ-yakini tura. Donc, i d-tessufeɣ la JSK. Aṭas i t-ikumantin les supporters la JSK. Azal n 1700 les commentaires i d-yeffɣen, u diɣenni partajin-t azal n 541 n yemdanen i les pages-nsen, akked, voilà, les pages-nsen Facebook, partajin-ten. Rnu-yas diɣenni, llan wid j'aime, llan wid izeɛfen, 4800 yemdanen i d-ikumuntin. D acu ara d-nini, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad d-sélectionniɣ akka kra, anwa, llan wid i d-yewwin dakini, akka am Ḥmed Aliwan, anda d-yenna ur ttagadet ara ad dénonsim les arbitres i iɣeṭṭlen le club d'une manière volontaire. Ɛmiruc Ḥeǧǧaz yenna-d vraiment, vous les dirigeants de la JSK, ilaq ad d-takim, c'est la 11e journée, tɛeṭṭlem imi ami d ass-agi i d-tessufɣem le communiqué-yakini, alors que tura c'est trop tard, ɛla ḥsab-is akka i d-yenna. Labani Meḥfuḍ di tama-s, yenna-d la direction n la JSK ilaq ad tḥerrek iman-is, u ad tɣiwel, axaṭer championnat et la coupe ne seront jamais, grand jamais à la JSK. Dommage que les décisions hasardeuses, les arbitres-agi, même la Ligue mobilise contre la JSK, tfavoriser le MCA ɛla ḥsab-is. D'ailleurs, à chaque fois qu'ils se qualifient à la Super Coupe, ils font exprès de ne pas la programmer. Voilà, llan wid iruḥen mebɛid, ala, ur ilaq ara wayakini. Il faut arrêter de jouer, de boycotter ce championnat, bezzaf, xaṭer ala, ad yehdu Rebbi kan les arbitres, les responsables, ilaq ad lḥun deg ubrid, u xlaṣ. Lmuhim, aṭas les réactions i d-yellan. Donc, aṭas i d-yewwin awal ɣef wayakini. Llan wid izeɛfen, vraiment zeɛfen, llan wid yessexṣren lhedra, llan, yenna-d dakini yiwen Isḥaq Ṭṭeyyeb, yenna-d franchement, ça ne donne plus envie de poursuivre ce championnat. Chaque année, c'est pareil, et cette saison, en neuf matchs joués, quatre ont eu des décisions scandaleuses contre nous. Soit vous tapez du poing sur la table, soit vous êtes incapable et on ne vous suivra plus en championnat. Akka i t-id-yenna. Voilà. Yenna-d daki Omar Boukhari, et vous osez dire la commission d'arbitrage compétente. Wallah, ilaq ad tt-id-tinim akkagi. Lmuhim, d wakini, ruḥet ar la page officielle n la JSK. Ilaq ad twalim, ad teɣrem d acu i d-nnan akkit ɣef le communiqué-yakini. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ. Uɣaleɣ-d juste bac ad d-iniɣ belli yella-d le communiqué-yakini. Walaɣ truḥem akk ad teṭṭsem, bah, maɛlic, maɛlic. Mais maɛlic, aql-aɣ nekni newwi-yawen-t-id le communiqué-yakini, ad ken-id-nxebber belli tella une réaction très forte, vraiment iǧehden sɣur la JSK, d acu ilaq tura ad tt-tebɛen ayamma tfuk temsalt, ilaq ad yili un résultat ɣef wayakini. Voilà, d aya kan i wen-id-wwiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Semḥewt-aɣ ɣef le son, atan nerregli-t normalement. D'ailleurs, sellem-as-id akkagi tura, sellem-iyi-d normalement, le son il est bon. Ssawḍeɣ rregliɣ-t, ncallah kan ur ixeṣṣer ara diɣenni, xaṭer les équipements d iqdimen cwiya. Donc, voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.